Oke, Lur, selamat pagi teman Advansindo dan apa kabar kalian semua? Semoga keadaan sehat, semangat dan terus lancar rezekinya. Kembali lagi ke JPL 109 Brigif Palur ya teman-teman. Nah, infonya sih sirinenya berubah menjadi Palang Multix ya. Yang sebelumnya itu sirinenya pasaran ya, yang disukai oleh Mas Sarir. Namun sirinenya sudah ganti ya teman-teman. Nah, seperti apa keseruan pada konten kali ini? Ditonton terus, jangan lupa like, share, dan subscribe.
Jadi sirenanya kan ganti seperti multes ya, tapi nadanya cepet nih.
ini palangnya nggak bisa buka nih. Barusan udah minta tolong nih. Akhirnya